Assalamu alaikum. 15 tarík Jun 2026, aijja dinor JBR 21 TVr hóbor. Aijja bec kessú hóbor asé, onoráttu fúnile bála lagibó. Iran obocéc suttir age tar ziín niki dhimán ókkol accíl, ziín dabi accíl, fottíkka jiníc te suttir age adai gorí félaiyé. Kibáfe adai goijjé onorá fúnile buzít faribán. Amerikar zuddó ibáttu baáir ói zaibólla bóliyoré dirgódin foijjonto cesta solai zaileyó honómote tará bála uggúa sutti gorí nofaré. Goto dui dinor bútore uggúa sutti goríbolla bóliyoré Amerika cíddanto loiyé, tará hañsé hañsé aiccé sutti goríbolla bóliyoré. Tóile tará dui tin din age uggúa sutti goríbolla bóli hoil, kintu Irane híyanor mazé razi óil, razi óileyó Iranor kessú dabi dawa accíl híin adai nóiye dé tolla bóliyoré Iran ekká gorí fissá maijjé. Goto hailla Iranor bútore hodún manúice mane hórtal goijjé, protest goijjé dé, hoóde añára sutti nosai. Iranor bútore ze kessú maincóre áta protest gorábaiyé Irane. Kintu híyan mane birodí dole gorábaiyé héen hoiyóre dase Irane prokac goijjé, kintu híyan Irane politiks motafek jiníc híyan politiks ar híyan goráiye dé. Tóile hítara hoóde saádde hoóde añára ibá sutti nosai. Kiyólla héen hoódde óile añárar ziín niki dabi dawa asé híin añárattu mane furno nóiyo, añára dase ibá sutti nosai. Héen hoiyóre Iranor sórkare suttir hañsé hañsé zaileyó Iranor pablikor mane motamot dimot daháiye. Kiyólla daháiye héen hoódde óile Iranor kessú dhimán, kessú mane tarár dase ziín niki dabi asé híin fura nóiye dé tolla bóliyoré Iranor pablik diyoré hórtal gorábaiyé dé, hoóde tuáñra eén hoó, hoóde añára dase jiníc yíanoré arekká fissá zai fari né sai. Añárar dabi ziín asé híin adai gorí fari né sai. Héen hoiyóre mane pablik diyoré dase protest gorábaiyé. Tóile hétun mazé Irane hoóde saádde, Irane hoiyé dé, hoóde añár hoóde pablik hoóde mane añára sutti ibá mazé dase mane naumot asé, tará dase razi no, hítarar kessú dabi dawa asé, hoóde añára jiníc yían ekká gorí age ki gorí, mane manage gorí, tarfore dase añára sutti zaiyum, héen ekkán hotá hoói. Hotá hoileyó kintu tará dui ek dinor bútore sutti ói zaibolla bóliyoré híndilla ekkán mane acóngka accíl, híndilla ekkán mane toiyari óil, acóngka toiyari óil. Tarfore ki goijjé, goto hailla Israile Beirutor mazé hamla goijjé Lebanonot. Yar age hotá accíl de Lebanonot Beirutor mazé zodi Israile hamla goré dé óile Iranor sáte sáte juab dibo hoil. Híndilla ekkán hotá hoil de asé, yar age juab ó diyé de asé. Tóile goto hailla yó Irane dase, Israile Lebanonor Beirutor mazé hamla gorí diyé. Kiyólla hamla goijjé héen hoódde óile tará hoiyé dé dui ek dinor bútore hoóde Amerika loi Iran loi uggúa sutti ói zargói héen hoi Donald Trump hoiyé ar Iranottú hoiyé de asé. Tóile sutti ibá báñgi zaibolla bóliyoré, sutti ibá noóibolla bóliyoré Israil sáte zuddó, Amerika sáte zuddó ibáttu neri zaibolla. Tóile sutti ibá noóibolla bóliyoré dase mane Beirutor mazé hamla goijjé. Hamla goijjé mottor Iranottú ya baiddó ói giyé Israilore maribólla. Israilore maribólla bóli dase Iran toiyari lor. Toiyari mane mizail ókkol tar dase, giya ókkol, ziín niki giya sena ókkol asé, tarare dase ki di felaiyé, hukum zari gorí felaiyé, hoóde tuáñra dase redi goró. Tarfore dase Amerikar sáte sáte ót faiyé, tará dase ehón Amerika hoóde hoóde ite Beirutor mazé hamla goijjé, hamla goijjé mottor ehón dase Irane Israilor mazé hamla goríbo. Hamla goille mottor dase zuddó ibá, tarfore dase abar te hamla goríbo, ibá zuddó hoóde dhoóñr zaibo fitino, hoóde aññí nile zon hoóde beci boro somosya asé, tóile ibá dase mane sukti abar báñgi zaibo. Héen hoiyóre tarfore dase Iranor hañsé kol goijjé, Iranore hoóde, hoóde tui sukti ibá bondó, mane zuddó nogoris, hoóde proyozone tor ziín niki añáre dase fabondi lagaiyí, ziín niki tor dase Hormuz pronalir mazé mane fabondi lagailam, tor dase ziín niki sára biccór mazé fabondi lagailam, iín toré aññí dase tuli félailam. Tui toó hamla nogoris. Héen hoiyóre dase Iranore háliya dase ki goijjé, Donald Trump hoiyé. Tóile Irane tuwar de híyan, zibá niki nooror dase ki nam diyé, fabondi dil. Tóile zibá niki Hormuz pronalir fabondi dil, duniyar mazé dec bidecor mazé tel besi no faijjil, dec bidecor loi taluk gorí no faijjil, hílla ekkán zibá niki noobor asé, e dase giya híba dase ki gorí felaiyé, Amerikaye tuli felaiyé. Tóile sombadi ókkole fusár goré de hoóde ibá hoóñtte, hoóde háliyattú kaijjokor cúru. Tóile ehón Irane sára biccór mazé tel besi faribó, tar dase zaáñs, tar ze honó tel ogaira, ze honó decór mazé besa kina gorí faribó, ze honó golle taluk gorí faribó. Irane etodin saiyé de híyan. Tóile zuddór age te dase ki fai felaiyé, tar ziyán niki noborot híyan dase aijja tuli loiyé. Tóile aijja tará kaijjokor cúru. Tóile Irane etodin foijjonto saiyé de híyan. Ar arekkán hoiyé de, hoóde añár ziín niki thiañ asé, hoóde 12 biliyon thiañ hoóde añáre suttir age di fela foribó. Eén gorí dase hotá hoiyé. Tóile híyanot dase Donald Trump e ki hoiyé? Ekmot óiye. Toi ehón Irane ziín niki Iranor dabi dawa accíl, sompurno beggún Amerikattú manibolla bóli baiddó óigiyoi. Tarfore dase háilla Israil mazé ar hámela no goré. Noóile goto háilla hámela goríbolla bóli ekdóm redi ói giyói. Tarfor dase Amerikaye hoódde no, ibá zuddó boro no ói zaibo. Tarfor dase itará añí dase cúzuk iín di. Tarfor Hindustan diye hoódde tor noubouwor tuli loilam añí, tondi tuli loilam. Tarfor dase tor thiañ 12 billion thiañ cukti raki dilam. Héen hoiyóre dase tará cukti, mane hotá óigiyoi. Tarfor dase tará, mane giya mazé, Jenivar mazé dase cóoror mazé, 19 tarik, mane tará cukti ói. Tóile Iran obocéc ziti giyói de yián sára pithibiye zani giyói. Irane ziyán ziyán sail, Iranor dabi ziín ziín accíl, híin fottíkka manibolla bóliyóre Donald Trump ottu baiddo ói giyói. Tóile onora eilla noiya noiya hóbor ókkol faibolla bóliyóre, eilla channel subscribe gorí face tákiban, ar share gorí onikka dekár cúzuk gorí diban. Assalamu alaikum.